Selamat datang, para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari HKBP Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menugut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang, para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube rekaman renungan harian,
kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPI Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menugut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPI Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menugut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya.
Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPP Resort Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menugut madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam Cinda. Okumene mempersatukan umat manusia. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluna. Tapasona maruhata, tapukama parminggota marid de mahita.
pertama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di perbadia, na tu mapalangi dohot anoon. Amin. Marolopolo maho jala marlas ni roha, ale berusion, ay idama, naroma au maringanan di tongotongami, ninna Jehovah, haleluya. Ale amanami jala debata nami, nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluho kami sia dosa dohot hamatean. Hupangi dohami, saya patiur jala rajai marohanami, marhite-hite to di parbadiai. Asa unang hu rohanami midah meton lain. Urupi hami, asalam hutadahami ibana, Raja Nangroi, sisa bau ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Pati indi bata yang terdapat di pangkapat dulu ayat 10 sada. Sono maido. Magira ma auro tio manadiho unang adong nama buat tupalmi. Kalau ni masahat na atong rak mangidogogo mahita siya debata.
Pote madusata tuadopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiomi manopoti jala mengangguk dosa nami. Masayo jo tuarsahi hami ho marite-hite pikiran dohot hata doho pabayanan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa roha nami, doho nasa ati-ati nami, doho nasa todi nami, doho nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubai kami. Di bahini tamado rimasamu jala uhumamu hami tuha matean saliling-niling nai. Alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa roha nami, hasesaan dosa nami saluhna. Sayurupi mahami pau baho roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani guarmu nabadai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah, nunga diharsai hoau marite sian akka dosam. Jala nunga dilujai hoau marite sian akka hajahatamu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalasim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapan madi debatana di kijang. Epistil minggu tasalarion iman tersurat di Roma 10 amukasian 12 1 ayat 14. Songono matar mas kasoring mahita maja sakami mana perjolo. Marlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha ma di hapur suhon jugugol kamu ma tangyang. Boleh kan? Maaf. Nasal pupe borngin na jono nama Arian atong tanggali ma aka ulaun hahulomon sulukko ma aka sijata hatiuron. Alai sulukuk kamu ma Tuhan Yesus Kristus jala unang ma sarihok kamu daging muna lau manungguli hisap-hisapna olak ni saatna atau martua ma ngatumangion hatan di bata jala na opiopsa. Amin.
pemaha porsia te rak mai tamado a porsia hidup pardu na tuma palang utano a porsia Yesus Kristus andi bata Jehovah na sadai i menutulubuan si Maria naga bigabia sia todi korbadia adorak saubuan ida tuhata na tumaon na birni di panguman di silatus na batarpaza lo iba di hau pinor silang na tua tu benar turu di tanam na mulak mangul di are patuluhon na manaik surgo lahun siam di batu Jehovah amanai pargu na suatu dusun di sini lah pemulak suku tutam manghal mangulu nama au persia tot berbadia dialog sada huria badia dia kau penghal Kristen akan abadia doh dia sandusa doh dia tanya nama doh mulak mangulu dan doh yang luar biasa sudah. Tapi kema suara dititing di minggu tasadarion na parjulo guar minggu dohot topik minggu guar di minggu tasadarion ima minggu Advent paupaton minggu panumunomuon di haroroni Tuhan ta Yesus dohot topik minggu hehe jala marsinodang ma na paduahon Natal ama ina lansia HKBP Cinta Damai. Di hari Minggu sadarion 22 Desember 2024 di Patu Pahuriata do perayaan Natal ama ina dohot lansia. Maringanan di gereja tahun masuk pukul 10 luwib manang pukul 6 botari. Lasma rohata mandohoti acara Natali. Na patuluhon Natal keluarga hari Senin 23 Desember 2024 ima Natal keluarga tapatupa di Bagas Tabe. Ta mulai mai pukul 10 siawib manang sesuai kondisi di keluarga ta. Jala acara Natal keluarga di Sagihon sian situa ganup sektor. Napapoton Natal umum malam Natal di hari Selasa 24 Desember 2024 ima Natal umum manang malam Natal di Huriata ibadah di Patupa Holan Sahali masuk pukul 10 sia pituib manang pukul pitu borngin laos di acara Natal onma di Pasahat Bantuan Sosial sian distrik 10 Medan Aceh tuna terdampak banjir Hobar tu data naung masuk tu diakoni sosial ni Huriata dohot distrik. Pinabotohon ma tu ruas ni Huria dohot Parhalado. Asata parkir ma kendaraan roda 4 di sekolah Free Methodist, jala kendaraan roda 2 di gedung sekolah minggu. Nah palimahon pesta perjolo Natal dohot Ulaun Nabadia. Di hari Rabu 25 Desember 2024 ima pesta parjolo parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus di Huriata parmingguon di Patupa 2 hali. Na parjolo ima pukul 7.30 berbahasa Indonesia, na paduahon pukul 10 berbahasa Batak. Di 2 hali permingguan ini di Patupa do Ulaun Nabadia manang perjamuan kudus. Laos di permingguan ini papungu amplop ucapan syukur pesta Natal manang bakti Natal 2024 dohita. Tapa masuk matu poti parasian dung sidung permingguan na pinarade ni Huria di pitu haruar. Pinabotohon ma tu ruas ni Huria dohot Parhalado asa taparkir ma kendaraan roda 4 di sekolah Free Methodist jala kendaraan roda 2 di gedung Serbaguna. Napaunopon pesta paduahon
Pesta Natal di hari Kamis 26 Desember 2024 ima pesta Natal paduahon di Huriatta permingguan di Patupa Holan Sahali masuk pukul sia laos di Patupa Huriatta do padidion nabadia tu poso-poso dohot dak danak dohot makatidakon haporseon khusus di pesta paduahon Natali. Na papituhon permingguan Natal sikola minggu di Patupa Huriatta do permingguan pesta Natal perningotan hatutubu ni Tuhan Yesus sikola minggu di tanggal 25 Desember 2024 masuk pukul 7.30 jala laos disima ujung ni permingguan sikola minggu di bagasan tahunon sahatu buah-buah namangihut dibuan akanatoras ma yanakonna rak merminggu di permingguan minggu godang. Napa waluhon Natal remaja naposo bulung HKBP Cinta Damai. Hari Jumat 27 Desember 2024 ima pesta Natal remaja naposo bulung HKBP Cinta Damai maringanan di Gereja Tahun masuk pukul 10 WIB sinosohon tusude naposo bulung ni Huriatta asaro mandohoti Natali na pasiahon ruas namonding na di hari Senin 16 Desember 2024 nungga marujung ngolu amata jainar sibulun ruas yang sektor sia tutup umur 88 tahun tuhatama nama ngapuli keluarga na ditinggal hon na pasapuluhon parhalado ruas namar sahid manang pemulihan na perjulu Sri Nadia Lumbang Gaul perawatan di Rumah Sakit Sundari Sian Sektor 2 Washington Simanjuntak pemulihan di Jabu Sian Sektor 4 Chico Fernando Napitupulu perawatan di Rumah Sakit Sundari Sian Sektor Tolu Elfrida Borusitorus perawatan di Rumah Sakit Hermina Sian Sektor Pitu Rotua Borugultom perawatan di Rumah Sakit Advent Sian Sektor Walu nomor onom Albert Sirait perawatan di Rumah Sakit Hermina Sian Sektor Opat. Na perpudi selamat ulang tahun Sude Parhalado dohot ruas ni Huriatta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbogason dihamu saluhutna Parhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 10 onom Desember sahatu 22 Desember 2024 sadarion saya diramoti Tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur jala Tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang pardagingon di akka ulaun muna hat na marulang tahun toropna 32 halak na parjolo amang Dr. Simon Marpaung MKes tubuh 10 Desember 1945 umur 70 tahun sian sektor pitu na patolu 22 hon Desbriva Boru Hasibuan tubuh 10 Desember 2000 sia umur 15 tahun sian sektor 4 atani Tuhatta mandok sian Pesalmen 22 ayat 10 sada dung tubuahu saihodo parsigat tungakku sian butuhan idainang dope saihodo debatakku saya diramoti Tuhatta mahamu dilehon gajang di umur dohot di pasu-pasu mahamu diaka ulaun muna songonima suara diditing di minggu tasadarion mauliate ma di Tuhatta
Dame ni di bata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramo ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta pinasahak matuhamu saluhut na selamat hari Minggu mari saluhut na. Selamat Advent mari saluhut na. Horas madihita. Hatani debata turpuk jamita di minggu Advent na parpudi Advent na popaton sadarion tersurat sian Jesaya biddu 60 ayat 1 sahat toyat pitu. Jesaya biddu 60 ayat 1 sahat toyat pitu songon mahatani debata payu itu hamuma di bagasan rohamu nabi. Hehe maho marsinod dang maho ainaro mapanondang mujala hamuliaun ni Jehovah bicar di atasmu. Ai ida ma haholomo do makuku pitanoon jala hagolapon akka bangso ale na bicarne ma Jehovah di atasmu jala marsinon dang hamuliaun na di atasmu. Jadi dapot tonon ni akka bangso parbigu mapanondang mu dohot akka raja mandapot ton sinondang nau bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida marongoman roman dapot toko akka anakmu rosian na daw doot akka borum abing-abingon na iya dung diidaho na sida marroan sihar mapanailim jala hitsa jala lubang roham hilalaonmu ay turun matuho hamoraon ni laut dohot hinagok ni akka parbigro tuho tutupon ni akka parduan ni utto matanom akka hoda parhuli sian midian dohot epa saluhut na sida rosian seba mangusung sere dohot daupa jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon na nasida saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho akka biru-biru tunggal sian nabayot manguloy ho manaik na sida tulang gatakku bahen pelian lomoni roha jala marmulia bahenokku joroni hamuliaokku ido ianggo sahatna. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan tuhatta Jesus Kristus tung macerikot do dihita na margoar sinodang lapu torang tung macerikot do ay sonadong nabui taula mulogolap jala mulu didok jol mape utebo do modum mulu gulap dang sesudi lo morohana gulap adong do na modum ikon galak lapu asebui nok modum tuk peau dang lo morohak ku mulu galak lapu mulu tiki modum namar lapatan mulu di bagasan hagulapon dang sebui jol mamangula-ulaon na ulo do tartuk-tuk Odo sunabui di jama do kalan nasing na jala memang dilehot tuhatta do hiranadong do sensor di simalolong taon mulu gulap dang boy hita marnida manang aha ala nasodong do pantulan cahaya tu hita ala nadong do sinodang ala nadong do lampu di hita ubahin boy do tiur hita marnida ubahin boy do hita marnida do denggan anggo golap jelas lak boy di boto gia aha lak cubuy di jama manangaha lak cubuy manang buhapi pangulonon na di bagasan nguluna songoni manguluni jol mamanginang ala di godang niak kasih taonon ala ni godang niak kaparukilon na cocon di bagasan nguluna ulu do golap rohana ulu do golap pernidaan na Tuhan ngasay martangyang yaw Tuhan ringga saw marminggu saya martangi yang ngau ganu pari tuho ruingga sa pertangyangan sudido di babu-babu tu tuhattei ali puasa ganup nahusak kapi sopa tulusonmu ganup nahu parsita-sita dakki alehonon mutuau nabuhado Tuhan alay dang otak ni HP amanginang songon na hiya hudok kon bijamitakku 2 minggu na salpo amanginang kegagalan sakit penyakit persoalan hidup Tuhan izinkan kita lalui bukan untuk kehancuran kita tapi ada
rencana Tuhan, rancangan Tuhan yang lebih besar, yang saya, Anda, kita semua tidak tahu apa rancangan itu. Tapi itu kita yakini dalam hidup kita. Alani di pahehe debata hita marhite hite sodangna, marhite hite hati uronna, laus dileo dotu hita guarnai baru. Dakkolan buan nadong di hita guarna nadong di hita daang dakkolani. Ale dileo do guarnai baru ima sibuan hati uron. Marsinodang. Mabuan sodang siat debata. Idu na masa di bagasa turpuko na kamanginang. Na di pasahat si Jesaya do hata ni debata tu bangso Israel. Tolu bagian do tu anggo buku ni si Jesaya. Tolu bagian na parjolo hata kangon ni bangso Israel. Na soolo halaki uduk ubahin di picang. Bagian peduahon masuk mahalaki tu habuangani. On bagian patoluhon dung mulak sian habuangan. Sahak mana siya tu Jerusalem. Sarupa do suku-suku ni bangsa Israeli, sama pertanyaan bangsa Israel itu dengan pertanyaan tak ganu pari. Ala malengse do bagas joro di Yerusalem malengse ujung na Roma halaki di bagas padi bayako kamuma baru di gosa-gosa baru di gabi hetoban dungi di paulak totu todina rohana pamatangna dang songon parjolo halaki songon bangsa da balga daong mahiyu do madele do hirana aguan pakirimot do hapi dibering mamuse batahe bagas joronami sobui jongjong doho denggan ujung na Roma suku-suku nasida ay nabohado ay na bangso terpilih do hamion kami bangso pilihan Tuhan ay balai buasa pa sombon itu hatta songonon aguan pakirimon manasida kehilangan pengharapan hirana gula mayen nasida sudi alania manginang hita pe olo do songoni ala godang akan nama sasahat tu hita uban sudahlah dak pola biba marhua biba marminggu sarupa nama marhua biba martangiang sarupa nama gak ada gunanya juga daw ido ubahan di sada buku na hujaha adong do tolu kedewasaan manginang tolu kedewasaan na perjolo kedewasaan biologis guarna au tiki SMA borat tu hira no pitor mekele dang du hube tu hamu nga pitor marsura-suramu dang songonot du tiki SMA au baga du pia gateng itu tenakem tiki SMA au hira na 70 80 au asik kalau ko memang mau maperek kelipet di tamu nomor seda gitu. Itu puluh intinya ideal meso hobar tutip ai kan dak kuboto par kesehatan dada ale memang kan adong do tibbo ni ideal ni tibbo dohot badan adong songoni alai dung lam tabba dung masuk ke sekolah pedita dung masuk musia ka pakobesion ba nah ingat to gabi hira songonom ma ido ko warna kedewasaan biologis sama inang berkembang turun Ido. Au sebelum Desemberon ngasanga turun au. Ido. Ngasanga turun. Unang holan Ido. Turun do. Alai dung manjono tu Oktober sa tu Desemberon memang dakwo to be. Hamu do mabeni sipata. Ido. Gebe nakko mulai da pola bolas ni rohan amai. Ido kedewasaan biologis guarna. Adong do kedewasaan psikologis guarna. Ido perjonat biologis. Yang kedua psikologis. Sasitong na molo lam metua jolma lam tua mapangalahona lam bui maibana serep mangalupo de pedenggan dang murah-murah sensitif doh hidup perjejang ni psikologis seharusnya aleber kita tanpa kita sadari ternyata ulu do setelah dihamukan itu ulu do dung lam itu hita mula do hita musi songon denak murah-murah sensitif mulu so esodioloi hatata mardedi sip dang dia toi ilo mulak hapi ulu do akad denakon
akan anak poso remaja on tapaksa do hatok metua lau mengatu sinamasa disidot tong. Jadi adong do kedewasaan psikologis sa sitong na. Adong do dewasa ibana mamerang ke kondisi do denggan. Adong do napatuluhon go warna kedewasaan iman hapor siaon. Amang inang buy do diangkat anak TK, anak SD marumur 8 tahun. Sia tahun meja na marborak 15 kilo. Namu dohamu nih, dang dia lusi. Bisakah anak SD yang 9, 8, 9 tahun umurnya? Boy banyak kau kamu kan? Ido, nggak ada lusi dang boy ninna. Mengangkat 15 kilo meja. Boy do, down. Alebu ido halak jolma na merumur 30 to 40 tahun ke depan mengangkat meja na hira-hira borak na 15 kilo boy do bisa. Apa yang berubah Hamanginang? Apa yang berubah? Apa yang berubah? Tenaga. Ido. Dapola boa. Halana hamu do nasa ulo mengelusi hamu kabimana mengelusi. Dapola bohai. Yang berubah adalah umurnya dan tenaganya. Apakah mejanya berubah? Down. Apakah persoalannya berubah? Tidak. Persoalan tidak berubah, tetapi umur semakin meningkat, tenaga semakin meningkat, itu yang membuat dia survive. Songoni maka kedewasaan iman Hamanginang. Persoalan begitu-begitu saja. Terus ada persoalan, tetapi semakin dewasa dia, semakin tambah umurnya, semakin tambah kekuatannya, lak manang buha penguluna, survive do ibana, margogo do ibana, ido kedewasaan iman Hamanginang. Alani ido di jode bata di bagasat turpukon marhiti perorang Jesaya. Hehe maho, ala nang rodo panondangmu, bicar di atasmu ninna. Bicar di atasmu. Patongkor mamatam ninna. Memang anggoon agak mulu dia tabak hitabatak agak kasar do hati. Ali memang asa neng diida do, patongkor masih malolong mudak kolan bolang. Daw. Ale patongkor mamatam ninna asa diida do humel yang mudo dengkan ida mak ngatung boha pap bahinan di mata di bagasan ngulum. Ida sudah ida. Ala ni diajari do hita hehe mahonin na bangkit. Terang Tuhan telah terbit di atasmu, bangkit. Hehe maho. Anggo paru kilonia manginang semargat pisoring do. Anggo persoalani semargat pisoring do sudi. Ale buhado hita sai dohot persoalata dohot denggan. Kita harus selesai dulu dengan diri kita. Dang bui buhumam gabi hetiuron anggo sotiur do peroham gulep. Na di bagasar rohaon ulon haholo mon terus. Taja nakin epistel dangya manginang tanggali hamu ma ulon haholo mon ninna. Aka may pargadubuson hahorangon pangiburuon parbedaon. Anggo selok lohot dope di bagasan rohama manginang akan songoni dang boy dope hogabi hati uron. Dang boy dope. Adong do cerita songonon. Adong masahala inata, hatok do mebelu inat taon. Saya do geleng na. Jadi topek menguli mageleng naon. Jadi dihilala rohani inat taon do na padauhon na parumain naon padauhon anak nasyan ibana. Hape na menguli do kan? Ido. Jadi ngepitor negatif thinking ibana tu parumain naon. Negative thinking. Intina salah do parumeki. Pamola-mola do pasti songoni matong di pedawa song gelekku dihatai matu sudiakat todong na do dang burju parumeki do dingkan. Itina salah mat parumenna. Itina ngagulap ibadah mamereng parumenna salah. Sedetik ki masihol may mana neng martelepon tu geleng na. Masihol. Sedang dipece ibadah ma telepono, sedang dipece ibadah ma heponon. Alisi anu parumaiki na mangangkat sogoro haku ninna sogo ne di pasubi mana sogo ne neng di pece imana muse
La paru mai kian mengangkat dangolu wah. Juro aku merengi. Tak kasih ai paru mai ni. Nah. Patu tungari patuluhon mak ngatung saya masih 5 tu anak nak toy mak manang bo HP pecek maon anggiak mana ena mengalusi anakku di pecek ibana mak la toho ma adong ma anak baru mengalusi nomor yang Anda tuju sedang sibuk cobalah beberapa saat lagi ninda pitul mula main enak tahun sibuk nimu sibuk pak mola doho anak ki memang doho tak kasih paru main ninda diri pui mana nama katai paru main na HP Roma muse icon SNIC operator di kan sian habis hata bahasa Indonesia kan tu bahasa Inggris do the number is your call is busy please try again a few later minna merbahasa Inggris hotu sime tuam la cua dong do sopamu si pamula-mula ho bahasa Inggris muse hotu ninna yang pamula-mula do ho ninna si diripu ma paru main na kata yon HP kan mula do muse dung saya agak liling mula do muse songon na perjului kan bahasa Indonesia nomor yang tujuh sedang sibuk nimbu pamola ho dak kasih permain di pamate ibadah amang inang isi do dengan ni inat tay nama katai parumain na do menang operator do kan ale ala nang golap do sudi di bagasan rohana dang adong bibui di ibadah hati urun apala otik amang inang ujung nagabe salah do sudi Alani mari kita manginang melepaskan kegelapan itu. Sudahilah kegelapan itu. Sudahilah. Lak manang bo HP, anggo persoalan ini sili berganti do alehatan di batan yang manduk tu hita di bagasan tak. Ida mah haholong makukupitan noon ale bicarne majahuba di atasmu. Aido ai parjolo holom do portibion. Ale di batama di panopau ni jadi mahona tiur, gabina tiur mahonin nah. Sungguh mak, ala ni halak namar dalan di bagasan sondang ni debata nah hehe dalam marsinot dang mabiar ribana manang aha persoalan na survive do ibana margogo do ibana lak manang bohape alangon na lak manang bohape alaman na margogo do ala porsega do ibana sedetik patuluson itu hatta do saluhut na mungkin sekelileng do dipai mahoak kamanginang ino ngamong akan itu nami di son mungkin sekeliling do pai mau muakan nasinit tani roham akka setang yang muga nupari tuak kapino parmu tuak kayana kon musaluhutna liling do dipatulus tuhat tasaluhutna ale ingok ma siarong do sakap ni debatana dumenggan ale sotung gebi holup po sotung gebi golap homar ni saluhutna idot ikon idaut tak kamanginang di bagasan mulut tahun. Alani ditugu do hita sotu ngadong na membuat las ni roham mamanginang. Ikolas do roham. Lahum badelen di saluhut nah. Ido. Ikolas do roham. Ayadong do jolma setewi ayado jupang soni sedia do umur ni amang mingon 70 tahun. Bah, ay hurip do 50 tahun do penikku. Alas saya poso do pardo pahanna. Happy adong macupang nibe doli-doli. Ido, doli-doli. Niripu ma umurna 25 tahun. Saya dia do umur mulai mengon. Ay toya mak ay neng mardalan 40 sia. 40 sia. Bah, buhana main roha. Dua kalan nasing na. Adong do songoni lamposo do ide do denggan alam emang las do rohana terus. Atau emah. Ayang go persoalan ini sili berganti do sudi. Ayang go las ni roha dang bui diucap manangisi. Ido dah. Songoni makainang akamang sotung dibuat halak las ni roham. Alani persoalanmu dang bui. Ido. Saliling holak kudo marlas ni roha dan gabi pada buhon budonganmu bain sudi dak pola masalah dan pola persoalan saluhuna sotong di puhamudo ala somar baju baru hamu somar sulam elis neberu hamu somar sudi matahe marpaye baju do dengan somar jas neberu mar sepatu neberu hamu hirana runtuh ma portibion dan ulah mar natal amainan non
mahua dang saya dope jahitaku inang. Bos sedang odang maratal amainan nok kodok lensia teng nagukan parsalon maila audang marsalon inang. Hulan ala ni dagi. We. Ingat. Jadi sotung gebiadong do membuat las ni rohama manginang daw. Anggo personis di bergati ali hodot tong memanage mengkontroli do denggan. Ido dah. Iko degad do sa luhut na. Ay sona alani na baru, sona alani na balga daw. Aw se terus do hudok ko hita. Di boto hamu do kue beklehe mamanginang. Alusiamu jo minta tolong di boto daong nang nahamu. Di boto do daong. Di boto nasongod dia may. Tuaw alusi unang tudonganmu ay songonon aman. Dang tudonganmu alusanmu tuaw do. Na bulat do dai na bulat. Patakasomu si tudonganmu daong. Kue beklehem warna. Na bulat adong digijang na gulana warna aha manginang. Warna-warni do mana? Adong narara, adong nahunik, macam mak. Ay ujui bisa gidui di tiki natal. Di hapogoson ni jolma, holan nambangal tupi be jolma, bah nganing marnatal hape hita, las doroha siat de nak namet mesahat tu nama godang, las doroha holan mangal tupi abang inang. Berek kita mak sian hamet meton las doroha. Ay Jesusi pe tubuh di hak meton na do. Alani idang alani akka na baru do kalanasing na daw. Ali boy do hita terus marsinodang terus hehe madaleni ngulutta do denggan. Ido na ikonsuan di bagasan ngulutta kamanginang lak manang buhapi perdalanan di ngulutta. Ina perjolo. Ne pedua na manginang dung hehe hita bangkit tapasai persoalatta dangadong binagulap dangadong bihaholomon. Sonari ditugu do hita gabe marsinondang. Lapatan na marsinondang, dakkolan diho soddangi, dakkolan diho na tabui, dakkolan diho hasonangani. Daong, ikoboy do sahat tudonganmu na asing soddangmu. Ikoboy do tiur halak sa luhut na bahenom. Ikonido, ikoboy do sa luhut na tiur. Alani ikomago do siyan roham sa luhut na akahaholomoni. Ido makana di do nakin di bagasa trupukon. Dapotonon ni bang suparbegu ma panondangmu. Maroan masiar panailing hicama lubang roham hilalaonmu. Tutupon yaka parduan ni utto matanom. Saluhut dor biasen ker marpungu tuho. Sudido pasahaton diri na gawi pilihan puji-pujian tu debata. Ala boha ala di ide doha mulion ni debata. Mian marhiti-hiti pangalahota nang saluhut na kanataula manginang. Alani iko marsinodang doho dinggan. Marsinodang. Iko nido tong nasuan di bagasan ngulutak kamanginang. Iko nido. Alani molojub panghalak doho kita. Iko dinggan do saluhut na. Semangat jolma. Las rohana pajupang doho kita. Iko nido dah. Natal manatal. Ranga gudang kita mandohoti natal. Dame madizol ma mula siani marbeda muse. Si dame. Si gudang mahitaw marputo-puto marselfie martiktoki di pohon natal. Ido marmakeup luar biasa. Ido sampai belga makeup pun hirahona topar. Erong dosong ni. Setiap bisa teyak kena dong do hiran na mulung marmek ka imana hirahon ato par songonon ada ida pola bohai las di roha de ale persoalan na manginang muludung di do hoti hodo sudiak kana songoni the question pertanyaannya adalah nang mardame doho nang gabi hatiurun do tuho sesamamu manang disido pe pangiburoni disido pe pangacioni disido pe sogoni rohai hurok komesia gijangon na manginang di adven na papatonon di adven na perpudion pasay ma persoalanmu mardame mahudok dinggan gabi sibon hatiuron mau
Molo so dilen halakan pi mangido maaf tuho maaf fon sederion. Molo dang berjujul matuho bain ha berjuon mudo dengkan. Ikonido. Lak manang bohapi pardalanan ninguluon. Kan ido jamita 2 minggu na salpu. Molo adong boy sia pulot do diung gugu. Molo adong dodongan muna marukil leon apulon. Semangat mau ida dah. Semangat to ida. Ay au nga parjulo makilalon nida. Semangat oda. Lae semangat to dah. Semangat to lae. Terus semangat to dah unang gebia. Ido. Molo adong na berbeda pada meon mudo. Nang songoni ida, nang songoni. Toema. Dang pola singot-ingoton mo besongoni deba. Ay buah benon. Ningon. Unang gebi tabbahonon mu. Nemerbeda tabbahonon mu do. Mahuwa ida. Sogohi rohak mamirengan. Sa sitong nakabudo do honon mu sabar. O kadang gebi tabbata do. Ang gusto ngo na ida. Ang gusto ngo kodo ida. Ujabat do bebeni. Ningon. Tatabay do. Halak na marsak. Dang nata apuli do tinggan. Di situ persoalan na terus. Dan gabi sibuan hati yurok kita. Adong persoalan dan gabi tait topi. Ido dah. Molo belga api pamek mak. Molo mek api itopi mak. Unang gabi terbalik. Na mek di babal gaho. Ngabalga so binoto be ido sibuan hati uro na mangina alani ikondeng gaddo hita saluhut na gabi sibuan hati uro di bagasan ngulutta ganupare akamanginang di pardalanan ni ngulutta asa didok ko mahehe maho jala marsinod dang maho anang rodo panondang mo jala bisar do di atas mo kamanginang ido ikoboy do gabi sitiruon adong do nahurang di bagasan ngulutta adong dang sesikop ngulutta manginang na marhapat di tahun ope na marhalado ope na marua sope na marna tua na margeleng dang adong nasikop sei marnahurang do terus ale sodang siat debata mangajari ngulutta dang lomot tape ditugu do hita laho marsiajar pasi kopo na kanado menggan. Ikonido suen di bagasan ngulutta kamanginang. Ido. Sitiruon mak. Sitiruon. Jadi teladan. Molo jupang halak do hita. Bah. Semangatin na wida se masih ulama merekko. Ido. Unang ulan na marsak. Ganuk jupang marsak. Jupang di pajak marsak. Jupang di mall marsak. Dakya dong las ni roha di bagasan nguluna. Jupang di gereja marsak. Sian na masuk saat tu na mula mutung bohina. Lek cua dong las ni roha di bagasan nguluna. Ido. Marsiajar mahita ke biteladan. Ido. Asabui dengan do saluhut na halak pe makilala do saluhut na dengan do hati uron na pinasaha ni debata. Ikonido. Ikut terida do sieni saluhut na kamanginang. Terida. Gabi hehe maho marsinot dang maho. Bukan karena apa yang kau punya, tapi bagaimana kau mampu menikmati itu dengan baik amanginang. Ikonido na suan di bagasan ngulutta. Itu. Lak manang bohabe persoalan las roham semangat mau lihat Tuhan. Mau lihat Aku seudokot do manginang. Tiop hatak kodda. Molubui doho mangalopit tangan ditiki godang akaparuk kilonmu ditiki godang doak kana dok di bagasan ngulum asini rohani de batadoi molubui ho marminggu hudul dingananon hape sek godang doak kasih pikiron muna asini rohani de batadoi ido si halas sonon mungkin marsahit to martaut tahun saya malu makan marsahit
Alebui do peho di lakahoko si majoja mu do denggan bison. Di jalako do akadonganmu. Asing rohani di batadui. Idu asini rohan naso tartuhor. Naso tergedis manangah. Halason ma, perhaseyang ma. Ikon idu. Unang alani sautik, magulas ni roham, mulugudang, gabi magu sudi, daong. Hiado hami songoni. Di kampus hami amanginang, nejulu, alani maul ni sialangon, jagal, ulun nama sehali sa minggu yung mga lang jagal dangi, sehali sa minggu. Jadi si Roma donganon di pabua ma ari rebu do besane beta mangan mahita mangan ma ay jagal do sederionin na jagal beh maridi mahami do denggan do ay biasa na mga langgulamo do hami do ka dekke do kalan nasing na maridi mahami masaha ma wer kay ma jagalun si tebu angguna pe tebu somal do hami molusay do mangan se maridi do hami manutup mangan golas ni roha do dingo lukon tebu to jagal tebur dah. Hapi di ari nasarupa minggu neng ro, dang ro dongakon. Dang ro dongakon. Gabi ro matong. Do denggan, dang ro dongakon. Di pabua matong dang arong di pabua do denggan. Ujungna Roma ham itu ruang makani. Di bereng ma. Dang jagal. Gulamo do hapi. Do ikat tiriban. Gati nama ede tatap hamion ningon dang boy dah so tung di ba anak kana songoni dang boy iko boy doho gabe si tiro doho dengan alani amanginang ditogu do hita manang HP persoalan mungkin adong do tangiang mo na so saud do pi amanginang bargogo terus magoho gabe sinodang unang sanga mitop sodang nadong diho songon lilini amangunang dang saya marget lilinon na di Joloon daong dia lilin yang terus hidup untuk mengorbankan dirinya geleng do mek do sodang na ali terus do mengorbankan diri menirangis semua songoni mahita dang alani ikon nabelga ulah honota asabui terkenal asabui marsangap do dengga daong ale mek pe lahutuna dinggan ido dalan na hog marsinodang bisa luhutna ingok mak dang roham si pangasa hononmu dang hagiotmu naik konsaut daw alay hation siya debatado naik kon sahat tubagasan ngulut taganup marsadasada huzungi majami tao na manginang marhite maredde mahita 720 buku edde 720 ayat saya do ayat tolong amang simbolon amang para multimedia Naing marsino ng moluto iigil Jesusi manang didiapea
Mauliate Tuhan na basa dia sini roham. Dirut hodo pehosa nami. Sahat tu bakasan umbason. Makilalahon hetiuron na pinasahakmu Tuhani. Atong saya ajari hamahay mamake rohanami, parnidaan nami, pamangan nami, nang pamatang nami yun, gadi sibuan hetiuron. So tunggulap rohanami, parnidaan nami, holan alaniya kasih humisik, holan alanin na so tulus akan nasinakapan ni rohanami Tuhan. Holan alaniya kanamasa di portibion. Ale ajari mahami margogo, madalani ngulu nami, di bagasan hati uron nasyat ko jalaboy hami marsinodang. Duganup humaliang nami. Asima roham Tuhan. Pasu-pasu akaruasmu. Doa kaparhaladum na dong dia kabipit cita damin terlumubi akan na merpungudingan. Dilas ni roha do arsa ni roha. Mototong na mga ramot, yakama namin na namin yung tarbahain na sida, marlas ni roha, mga lugahon pardalanan ning ulun na sida. Sigano pare. Dia katangiyang sita-sita pangiduan niya manamin na namin humana patulutso ni hobar tulomo ni roham. Asima roham Tuhan na basa. Dia kaya nakon namin na dibagasan parsikolaan, perkulian parkarejon, yun habisuhon apistaran na siya ko, isuluyaya dalabiar midaho. Dia kahasil parsikolaan perkulian nasida nong jalo nasida lampaheheon nasida ma laho marsiajar dohot denggan di tonga-tonga ni salut na akas studi nasida. Dia karuasmu na mga dulu sirokap ni tondi managang pasu-pasu parianak konon di tonga-tonga ni keluarga nasida nang mga luluyak kaparkarijuan neng patuluson nakasita-sita na sida asiro ham Tuhan martinagi marpanatap mahosian habang sa parasian mi mamasu-masu sa luhut na akasita-sita ni rohan ya keruas mudo akaparhaladom Tuhan porsia dohami siadong dosaka muna dumenggan na dipatongok ko tu bagasan ulo nami unang luas hami mahiu madele madate ali dia sa luhut na piali Tuhan na masa di hami ajari hami toktong marsinodang tukpe apala otik asa taruli halak saluhut na di hati uron na binuan mi Tuhan Jehovah di bata amanami dia karuas muna tongon di bagasan parsahiton na peak di jabuna di rumah sakit manang naneng operasi manang na di bagas garijaon nuaing Tuhan na basa na tongon songko paka parsahiton dauni leon haguguon na siyak ko Tuhan margugo na sida lahu mangalon nasa parsahito na dong di ibana. Dia kan na marulang tahun di bagasan sa minggon. Di ulang tahun ni pardongan saripeo ng hatutubo. Asiro ham Tuhan, lehon las ni roha pasu-pasu, lamatoras marihaporseon nang dipangulaw na sida. Tuhan Jehovah di batama nami, pasu-pasu sa luhut na akaprogom tonga-tonga ni huriam, terlumobi di bagasan bornginon, patupaw ni huriam manatal ama inalansia ni huriam. Pahihihami Tuhan paingot hami lau marsaur di ulau ni anu botari Tuhan marsaur do sudiak kana porsea dang alani akan adong dang alani akasiadungan dang alani lau patuduhon manang aha alay parsidoho do hami lahu marningot nang didutodo ho sanami jala marningot hami di disipelua naga bisitobus colmana nang pasu-pasuon bumatong sa luhut na pangaradyo ni Huriam di malam Natal tanggal 25, tanggal 26 dohot Natal remaja na po subulong Tuhan na basa. Nang sa luhut na akaruas ni Huriam na marsakap laho mardalan laho mulak pili Tuhan marsakap tu luar kota naung di luar kota pimanopot akaulaon na Tuhan pasu-pasu sa luhut na di bagasan hahipason na sida sa luhut na mangulak kaulaon. Tuhan Jehovah di bata amanami. Upagugupok kami daging dohot tod dinami tuho seho mana mga rajay ngulu nami seho mana masu-masu hami sa luhut na mauliati Tuhan na basa di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin marid di mahita laos tapasaha mapiliatan ni peduahon.
ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na muliutus. Hupasat hami masanan ni lehon mi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na hutus di zulum. Paso-paso may cala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate Tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gitsang say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gitsang, lehon matuhami sa derion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dusan idungan na mardusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutut.